¿Te imaginas poder usar el computador sin manos y sin hablar? Esto ya es una realidad. Un ingeniero de MIT creó ModePad, un dispositivo bucal que se coloca en el paladar y transforma los movimientos de la lengua en control total del cursor. Ya personas con parálisis ahora pueden escribir, hablar, hacer clic, navegar por el celular o computador. Es donde vemos que la inteligencia artificial no reemplaza a nadie, más bien le da autonomía a las personas que lo necesitan. Y esto es una tecnología con propósito. La inteligencia artificial se puede usar también para cambiar vidas.